Hello. Baengh orn ndorm oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu. Box nyei jauv nor mv nangc maaih hnyouv siang. Aengx ndau wuov gorngv deix taux bun mbuo ih zanc naaiv baengc nyei jauv oc, da'hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, ndau wuov leih go doic, liuz mbuo gorngv waac caux doic la'haaix naaic mbuo leih go deix, caux buang hmien, haaix zanc jangx duqv nor, ndau wuov buang hmien oc, ndau wuov aqc nyei buang hmien naaic. Ndau wuov hnangv hnoi yie mbuo mingh nyaanh jauv wuov, buang jienv hmien naaic nyaanh jauv tauv jiex mv cuotv, aengx caux cuotv hanc gorngv mv fungc aqv. Mv baac buatc naaiv ninh gorngv buang hmien zeiv. Yie ei naaiv doqc, zeiz lorqc, buang nza'baengx lorqc, mv zeiz buang hmien lorqc. Ndau wuov, yaac mbuo gorngv buang nza'baengx nor gauh zuqc lorqc. Ndau wuov mbuo buangh janx nor zuqc zorqv daaih buang jienv liuz, mv buangh janx nor zuqc zorqv nqoi, mv zeiz nor nyaanh jauv naaic da'haaix tauv jiex mv cuotv lorqc. Liuz ndau wuov hnangv gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix yaac zeiz, mingh mienh camv dorngx zeiz fai cuotv wuov naaiv mingh zoux gong zoux hnyouv, da'faanh mbuo ganh haiz mbuo ndau wuov maiv baengh orn nor, ndau wuov yiem biauv mv duqv mingh haaix liuz, za'gengh haiz kouv nor mbuo zuqc lorz ndie-sai la'haaix oc. Liuz deix naaic ndau wuov mbuo dauh dauh zieqv duqv naaic nyei, mv baac naaiv se aengx gorngv bun mbuo ndau wuov yaac ndau wuov gorngv taux gorngv yiem naaiv mingh mbuo nyei jiu-baang mbuo zoux leiz-baaix naaiv ndau wuov mbuo ziux jienv liuz nor daaih cuotv wuov online nyei. Liuz nor dongh haih daaih naaiv wuov deix caux jienv daaih naaiv liuz se gorngv haih daaih nor, hnangv ndau wuov maaih mienh muoz muoz-doic yiem biauv fai yiem ganh norm dorngx go dongh ninh mbuo mv maaih jiu-baang mingh wuov nor mbuo haih mbuox ninh mbuo bieqc online mingh juangc jienv caux mbuo zoux leiz-baaix oc. Hnangv nor se ndau wuov yietc diuc za'eix yaac longx haic bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei ndau wuov waac, ndau wuov gormx mingh duqv taux dongh ziex norm biauv dongh ninh mbuo mv haih daaih wuov deix wuov. Liuz yaac aengx ndau wuov bun mbuo mv daaih la'kuqv ndau wuov tengx jienv, gix jienv daux gaux, ndau wuov lungh muonz zanc hietc norm ziangh hoc wuov daux gaux weic mv deix wuonh baengc maaih ziex nyungc cuotv daaih zanc yiem naaiv mbuo buatc gorngv bun mv zeiz daan mbuo ganh Meiv Guoqv deic-bung mv baac yiem naaiv lungh ndiev ziex norm dorngx aqv oc. Aengx caux gorngv taux wuov Sunday school, mbuo mv maaih Sunday school oc. Ndau wuov naaiv ndau wuov mv gaengh update, ndau wuov mbuo mienh nyei gorngv mienh waac nyei ndau wuov Sunday school yaac mv maaih liuz nor, gorngv janx waac nyei yaac mv maaih oc ih zanc. Weic zuqc ndau wuov aengx daaih naaiv nor zoux mv hingh nor zuov jienv dieh hnoi ndau wuov daaih yietc zungv jiez gorn yietc nzunc oc. Liuz nzengc mbuo naaiv liuz ndau wuov nyei njiec, tov nyei njiec daaih gorngv deix taux wuov dongh hnyouv gorn nyei gong caux ndau wuov haengh douh nyei gong oc. Baengh orn ndorm oc. Ndau wuov gorngv taux maaih buo zeiv fienx oc, yiem dongh hnyouv gorn daaih. Da'yietv zeiv gorngv taux ndau wuov dongh hnyouv gorn nyei gong, ninh mbuo heuc wuov Jaav-Zei Guoqv nyei gong-mienh, 44 dauh gong-mienh. Liuz ndau wuov zoux gong ziangh biouv nyei. Da'nyeic zeiv, ndau wuov gorngv taux ndau wuov wuonh tong fin-saeng mbuo janx-tengx zeiv wuov, mbuo tengx ninh nyaanh ninh mbuo faan Ging-Sou, ninh mbuo faan ziangx, faan ziangx ndau wuov siang Ging-Sou aqv. Maaih loz Ging-Sou. Zeiv naaiv yie mv doqc aqv. Yie za'naaiv gorngv hnangv, mv baac dangh yie doqc taux i zeiv fienx. Hnangv nor m'zeiv fienx ndau wuov, dongh kuon mbuo, ninh mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ninh mbuo gengh zoux ziangx yietc buonv daaih, maaih loz buonv. Jangx taux loz buonv wuov zanc mbuo ziouc hnangv nor duqv siang daaih longc lauh nyei. Loz naaic gauh ndaauv gauh aqc orqc, gauh lauh, gauh longc ziangh hoc lauh nor mbuo haiz oix gau. Yie nor bun yie ganh nor nziex zungv zuov mv duqv loz Ging-Sou, nziex yie zungv daic ndaangc mv bei nor. Mv baac nqa'haav mbuo aengx duqv daaih hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor wuov da'faam zeiv fienx gorngv taux dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh. Hnangv nor mbuo mangc, mangc deix wuov fienx. Nduov wuov, dongh wuov ziangh biouv nyei fienx wuov 44 dauh gong-mienh yiem Jauv-Zei Guoqv mingh dorh duqv mienh nzuonx yiem ba'hnyangx 1919 wuov, duqv naaiv 490 lengh nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih nduov wuov sienx Ziouv Yesu oc. Hnangv nor mbuo ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh longx haic. Da'nyeic, dongh ih hnyangx mbuo buatc ndongc naaiv nyauv naaiv, baengc zingh ndongc naaiv camv naaiv, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei yiem Jauv-Zei Guoqv ninh mbuo zoux nyei gong duqv nduov wuov 215 dauh goiv hnyouv nzuonx daaih nduov wuov sienx Tin-Hungh. Hnangv nor nduov wuov ceng Tin-Hungh, ninh mbuo dongh hnyouv gorn se buatc jienv nyei norm gong naaiv, heuc mbuo zuqc box bun jiu-baang duqv hiuv, weic zuqc naaiv yaac maaih mbuo nyei buonc gong. Mbuo yaac dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang. Liuz nduov wuov mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong, mbuo yaac nduov wuov a'hneiv fih hnangv nyei nyungc, maaih buonc mbuo nyei buonc, duqv zipv zingh nyeic yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh oc. Nor, liuz jaa deix waac yiem naaiv oc, mission nyei jauv naaiv, zoux dongh hnyouv gorn nyei gong naaiv, mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo haaix norm jiu-baang yaac zeiz nyei lorqc. Nduov wuov dongh hnyouv gorn mbuo jiex ziangx gorn, jiex ziangx gorn nduov wuov maaih gorn aqv, maaih gong-mienh yaac nduov wuov mbuo haih juangc jienv ninh mbuo zoux wuov nyuoqc. Nduov wuov mbuo jiu-baang naaic mbuo mingh mission mingh haaix ndau, mingh naaic Việt Nam Guoqv, Janx-Kaeqv Guoqv fai Janx-Laauv Guoqv naaic zungv maaih dongh hnyouv gorn nyei nduov wuov gong-mienh nyei. Hnangv nor naaic mbuo haaix dauh mingh naaic nduov wuov mbuo mingh juangc jienv borqv jienv, jiu tong juangc jienv zoux. Hnangv nor nduov wuov mbuo mv nziangc doic oc. Gorngv mbuo ganh hnamv cuotv daaih nduov wuov maaih nyei mv baac mbuo mingh oix weic mbuo ganh nyei buonc fai zoux weic mbuo ganh nor, hnangv nor naaic benx caux dongh hnyouv gorn haih nduov wuov dorh dekc nyei, dorh dekc jaax mi'aqv. Ninh mbuo yaac mv buatc taux mbuo hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac mv oix buatc taux hnangv nor nyungc hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo weic zuqc maaih gorn mi'aqv, nduov wuov mbuo mingh naaic hungh hec nyei, mbuo mingh lorz ninh mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv zipv naaiv mbuo dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, ninh mbuo yaac hiuv nyei hnangv nor. Hnangv nor naaic ninh mbuo bung yaac nduov wuov a'hneiv nyei zipv, mbuo yaac a'hneiv nyei duqv caux jienv juangc nyei zoux. Hnangv nor se Tin-Hungh nyei gong se duqv mingh jangv oc, mv maaih haaix nyungc daaih dangv mbuo. Hnangv nor, naaiv se dongh hnyouv gorn oix nduov wuov mbuo buatc taux gong ziangh biouv nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo aengx mangc da'nyeic oc. Da'nyeic nduov wuov, da'nyeic zeiv nduov wuov, jiu-baang nyei nduov wuov, dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh oc. Yie mv zuqc doqc, yie za'naaiv gorngv duqv nduov wuov, gong-mienh naaic weic mv deix baengc daaih nduov wuov, ninh mbuo nyei gong-mienh naaic ih hnyangx nzengc haaix nyungc ninh mbuo nyei term naaic, nduov wuov horpc zuqc ih hnyangx ginv siang-gong-mienh aqv. Mv baac nduov wuov weic mv deix baengc daaih nduov wuov mv haih duqv jiu tong doic, mv haih duqv buangh doic, mv haih duqv njiec sing ginv. Liuz nor ninh mbuo caangh laangh daaih nduov wuov bun guei liemh, bun fienx tong norm-norm dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, mbuox mbuo duqv hiuv, mbuox jiu-baang doic duqv hiuv, dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh ninh mbuo, loz-gong-mienh naaiv ninh mbuo aengx mv ginv aqv, borqv mingh taux nduov wuov 2021 wuov, mv deix baengc nduov wuov nzengc mingh nduov wuov ninh mbuo maaih jiu tong doic, maaih koi wuic nduov wuov ninh mbuo cingx daaih aengx jiez gorn ginv siang-gong-mienh hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo yaac nduov wuov daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo tov Tin-Hungh tipv qaqv ninh mbuo oc, tipv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih jiu tong doic, bun ninh mbuo nduov wuov mv gunv mv duqv koi wuic mv baac bun ninh mbuo zuqc se nduov wuov jiu tong doic maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor nduov wuov, dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh se maaih siec dauh. Mbuo maaih dauh yie mv hiuv duqv, domh mienh mbuox yie mv hiuv duqv haaix dauh mbuo heuc Wuonh, Wuonh Hnyungv, mv zeiz Wuonh Gengx hiuv nyei. Maaih dauh mienh nyei mbuox ndau wuov yie mv hiuv, yie hiuv duqv meih nyei Yunh Ceng yie hiuv mi'aqv. Ndau wuov ninh mbuo cuotv domh mienh mbuox nyei aqv. Mbuo hiuv duqv Portland maaih i dauh oc. Ndau wuov Oakland, ndau wuov Oakland naaiv maaih nduqc dauh hnangv oc. Oakland maiv dauh, daaih maaih wuov Guei Liemh hnangv, ndau wuov Richmond i dauh. Zeiz lorqc, yie haaix nor? O, yie mv hiuv dauh. Cuotv liuz naaic nor, ndau wuov maaih liemh dauh zungv maaih siec dauh jiu-baang gong-mienh. Liuz ndau wuov tov mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo ndau wuov aengx ndau wuov zoux jienv mingh yaac tov ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc zoux naaiv deix gong mingh wuov ndaangc oc. Hnangv nor ndau wuov duqv i nyungc mi'aqv. Gorngv nzengc fai buo nyungc oc. Da'hnangv nor hnangv lorqc. Dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh caux mbuo dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh yiem Jaav-Zei Guoqv zoux gong duqv mienh sienx Tin-Hungh aengx caux faan Ging-Sou buo nyungc. Hnangv nor, mbuo ndau wuov mbuo nyei naaiv yietc zungv mbuo nyei buonc oc. Mbuo nyei buonc maaih mbuo nyei buonc caux jienv mbuo cingx daaih dorh daaih naaiv gorngv. Gorngv maaih mbuo nyei buonc nor mbuo yaac mv zuqc dorh daaih naaiv gorngv nyungc. Hnangv nor bun mbuo maaih lamh hnamv nyei nyungc wuov. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov hiuv duqv taux gorngv mbuo fongc horc nyaanh bun Tin-Hungh naaiv ziepc gouv yietc gouv, mbuo dorh ndau wuov yietc gouv mingh bun dongh hnyouv gorn, dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang longc mv deix nyaanh daaih ndau wuov aengx fungx cuotv daaih zoux mv deix gong, cingx daaih cuotv hnangv naaiv nyungc. Hnangv nor ndau wuov bun mbuo jiu-baang duqv hiuv naaiv jiu-baang daaih mv nzoih mbuo haiz liuz, gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei nor, mbuo caux mbuo nyei doic naaic mbuo gorngv deix bun ninh mbuo muangx yietc duqv nyei oc. Naaiv mbuo mv zeiz gem jienv nyei sic, naaiv benx mbuo oix gorngv duqv mengh nyei bun ninh mbuo haih duqv hiuv taux mbuo dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang hnangv nor, mbuo nyei gong hnangv nor nyungc oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh. Meih mbuo zieqv duqv yie haaix dauh nyei saah? Mbuo Giduc mienh zuqc faix fim oc, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor mv baac yie buangh jienv naaiv nzunc i nzunc nor oc, mienh muoz-doic mingh buangh ndau da'laatc wuov, ninh mbuo hei wuov zieqv mv duqv doic oc. Ninh mbuo buangh ndau laatc gorngv mienh zieqv mv duqv mbuo nor, qaqv gorngv waac mbuo faix fim oc. Maaih nzunc naaiv yie haav loz sin mangc ga'naaiv oc liuz, maaih dauh janx naaiv ninh wuov, ninh forklift bouh ga'naaiv oc, yie mbuox dauh haaix nziaauc doic, janx nyei wuov lorqc, yie laaic gorngv janx naaiv, dauh janx naaic maiv haih niouv naaic forklift 10 นาที aqv, maaih tengx ninh niouv dangh maah. O, meih Jovi naaic, ninh nzauh buangh mv hiuv zieqv duqv doic, mbuo zuqc faix fim oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov beu jienv mbuo taux naaiv, yietc nyungc yie oix jaa taux deix se ndau wuov, jangx mbuo nziex hnamv daaih ndau wuov, maaih deix hiuv maaih deix mv hiuv nor, ndau wuov gorngv taux dongh hnyouv gorn nyei jauv nor oc, mv zeiz dongh hnyouv gorn guonc กรรมการ mv baac ndau wuov fin-saeng die, meih mbuo maaih deix hiuv gorngv wuov, ninh mbuo oix tengx ninh mbenc norm ndau wuov benx lengc jeiv nyei yinh oc, caux ninh borngv 100 hnyangx mv baac weic zuqc ndau wuov norm baengc daaih naaic ninh mbuo tiuv benx wuov Zoom, 8 hlaax, 8 hlaax saeng-cietv oc. Ninh mbuo hnamv daaih hitv deix wuov hnangv gorngv haih nor, maybe Jeff mbuo hietv duqv mbuo nyei wuov announcement fai liuz mbuo jangx jienv bun ganh dauh jangx jienv oc. Ninh mbuo via Zoom daaih hnangv mbuo mangc, ninh mbuo juangc jienv mangc nyungc oc. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv taux fatv deix nor, mbuo remind mbuo nyei jiu-baang oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv jiez sin oc. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ceng ninh oc. Mbuo lomh nzoih daaih naaiv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh. sou jienv mbuo daux gaux, norm ziangh hoc koi leiz-baaix. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo ih ndorm ceng meih, taaih meih, Ziouv, meih mbuo duqv njang-laangc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo. Maaih Ziouv nyei baengh orn taux Ziouv nyei biauv bun yie mbuo juangc jienv ih norm sin, Ziouv aac. Njang-laangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo a'hneiv nyei njang-laangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh, dangh muangx Ziouv nyei doz yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei gomv qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haiz ndaangc dorngx, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Maiv gunv, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haiz ndaangc dorngx, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Mbuo baaux nzunc jiez gorn oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haiz ndaangc dorngx, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei nyei Ziouv benx wuonv haic nyei dorngx oc. He is our refuge, refuge nyei Ging-Sou janx waac naaic gorngv oc. Bun mbuo nduov sou jienv baaux norm ziangh hoc mbuo fongc horc aqv. Aav dangh fongc horc nor mbuo weic zuqc buangh zuqc naaiv aqc nyei qangx nor mbuo fongc horc liuz, baac nzung liuz mv baac dangh mbuo ziangx mbuo nyei wuov leiz-baaix mbuo daaih dorh mbuo nyei fongc horc zinh mingh dapv maengx mborqv oc, bun mbuo jangx jienv oc. Naaiv mbuo jangx, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hmuangv doic dauh wangc siangx nyei, bun yie mbuo maaih biauv, bun yie mbuo maaih baengh orn, Ziouv aah, bun yie mbuo maaih lai-hnaangx nyanc, bun yie mbuo maaih gong zoux, bun yie mbuo dauh ziex nyungc yie mbuo duqv baengh orn nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv nyei gong, jangx taux ziex dauh yiem dih norm guoqv mv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv aah, bun yie mbuo maaih buonc benx yietc norm ndo wuov sin juangc jienv lungh ndiev nyei jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aah, bun yie mbuo maaih buonc se fongc horc nzuonx zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo a'hneiv nyei norm ziangh hoc njang-laangc nyei fongc horc nzuonx oc. Mbuo dorh zieqc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonv yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi, yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dongh Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, Ziouv nyei nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac gemh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, zueiz Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex Singx Dorn oc. Singx Diex Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv nyei bieiv tov zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc bietv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv haih maaih tengx yie. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Haleluyaa, aamen. Yie sienx Yesu haih njoux yie oc. Aamen. Yie fai zungv aqv. Mbuo mbuo sou jienv baaux kaax laaix diuc. Aa, jiex gorngv jiex ndaangc oc, mbuo benx Giduc mienh, mbuo horpc zuqc benx ziux njang oc. Ziux njang a'leiz se hnangv nor, mbuo buatc nyungc ziux njang njiec naaic bun mbuo ndo gorngv, hnangv gorngv mbuo zoux daaih mbuo nyei, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo mv zeiz gorngv zoux hnangv, mv baac ndo mbuo gorngv zoux nyei nyungc doix nyei oc. Ninh nor mbuo hinc njang, benx wuov Ziouv Yesu nyei hnamv yiem mbuo oc, bun haih ganh dauh haih nduov wuov haih oix ngorc lorz Ziouv Yesu nyungc oc, liuz bun mbuo jangx jienv mbuo ih ndorm muonz nyei maengc oc benx ziux njang. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh, Ziouv heuc meih muangx oc, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaic zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei Zingh Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai zueiz Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux njang maiv zeiz beiv zaqc hnyouv njuonc, corc beiv zaqc zueiz heix, mv baac mba'nziu hnyouv pien, waaic longc haic gaax, corc zoux orv-laaic hlopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnamv hnaangx ganh nor, hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing zienh nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Bun mbuo baaux nzunc. Ziux njang. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh, Ziouv heuc meih muangx loh, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaic zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai zueiz Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux njang maiv zeiz beiv zaqc hnyouv njuonc, corc beiv zaqc nzuonx nyei, mv baac mba'nziu hnyouv pien, waac ndongc haaix gorngv, corc zoux orv-laaic hlopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnamv hnaangx ganh nor, hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing zienh nyei. Naaiv nyungc zungv zueih yietc duqv mbuo nyei nzung mbuo naaiv. Maiv dorngx zueiz. Haiz nyei aqv, njang nyei aqv. Butv deix haa beiv lorqc, yie nduov gorngv waac njiec njorqc deix. Dangh gorngv dangh nduov nzienx nangh mengh beiv mbuo bungx normh oix longx deix oc. Ndaangc mbuo oix mingh nduov Ging-Sou nor nduov daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo zien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ceng meih taaih meih ih ndorm yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei mba'hnoi longx nyei daaih ziux jienv bun yie mbuo. Yie mbuo gengh a'hneiv yaac ih ndorm laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic aengx nduov yietc zungv nzuonx taux singx dinc daaih nduov baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz jeiv nyei yie ganh yaac tov Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov yie ganh se mv maaih haaix nyungc cong-mengh, yie se benx yietc norm maaih-nyienh, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh nanv daaih longc nie nanv daaih nyei yietc zungv cong-mengh se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie gorngv nyei waac bun yietc zungv haih duqv muangx haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac dorh mingh longc yiem yungz ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo ziangh maengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo jiu norm ziouc bun Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov, ih ndorm gorngv nyei waac se wuov, Ging-Sou nyei waac se oix wuov gorngv taux deix gamh nziex nyei jauv oc. Gamh nziex nyei jauv. Yie jangx zuqc yie faix nyei ziangh hoc wuov, mbuo caux domh mienh, haaix zanc domh mienh gorngv gouv nor, mbuo faix ziangh hoc mbuo hnangv nor gorngv, mbuo kungx gorngv janx-daic nyei gouv oc. Gorngv janx-daic gouv haeqv mbuo fu'jueiv zeiv. Mbuo gamh nziex, gamh nziex mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo gamh nziex nor, mbuo haiz domh mienh gorngv gouv nor, yietc nzengc gorngv janx-daic gouv gorngv daaih haeqv mbuo. Jangx zuqc nduov nyei hnoi, ih zinh nor tipv mbuo m'jangc dorn guanh mingh wuov haav, m'jangc dorn wuic lungh muonz zanc hmuangx deix yie wuov zorqv zaangh buov jienv, yie wuov mbaih jienv zueiz jienv da'nzauc gorn, duqv ziqv ga'maeqc nyanc yie wuov gorngv gouv. Maaih deix jiez gorn gorngv janx-daic nyei gouv. Gorngv dangh naaiv buatc saa nzengc mi'aqv. Jiex haaix ndau nzunc mv bei hiuv. Maaih deix gorngv dangh nor maiv doic daaih biaux mv bei. Gorngv dangh nor buatc nduov zengc i ziex dauh yie wuov hnangv. Liuz nor, bun cing gorngv mbuo dauh dauh mienh naaiv cuotv seix daaih, Tin-Hungh bun mbuo daaih maaih feeling, maaih nduov hnangv gorngv haih hiuv duqv gamh nziex. Mv zeiz gorngv daan mbuo baamh mienh hnangv. Yietc zungv da'faanh maaih maengc yiem norm cuotv daaih maaih maengc nyei ga'naaiv naaic zungv hiuv duqv gamh nziex nyei, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo buatc juv fai mbuo mingh fatv deix, mbuo nanv jienv biaav mbuo mingh fatv deix nor, ninh mbuo biaux aqv, zeiz nyei hnangv. Hnangv nor weic zuqc ninh mbuo gamh nziex. Saeng-kuv ga'nyiec wuov hieh saeng-kuv la'haaix yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mingh, ninh mbuo yietv buatc mbuo nor, ninh mbuo jiez gorn biaux naaic bun cing gorngv ninh mbuo gamh nziex mbuo. Zeiz hnangv. Gaengh gueiv yaac fih hnangv nyei, maaih deix naaic mbuo mingh taux fatv deix ninh mbuo biaux hnangv gorngv mbuo mingh zorqv jopv maah, mbuo mingh zorqv jopv. Gorngv mbuo mv hiuv nor mbuo mingh zorqv jopv, jopv naaic mbuo buatc nzopc jienv ndau, meih mingh fatv deix ninh ndaix jiex norm dorngx, meih mingh fatv deix ninh ndaix jiex mingh deix. Bun cing gorngv ninh mv baac hiuv duqv gamh nziex nyei nyungc, ninh yaac hiuv duqv oix zuqc biaux nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc daic, nza'heix haih daic. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc nza'heix gorngv ninh mbuo maaih gamh nziex nyei hnyouv, ninh mbuo maaih gamh nziex nyei hnyouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv oix zuqc biaux, biaux maengc nyei jauv oc. Hnangv naaic weic haaix diuc mbuo maaih gamh nziex? Mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv se gorngv jiez gorn nyei waac oc. Gamh nziex se mangc maiv buatc oc. Mbuo mangc mv buatc. Hnangv ih zanc naaiv nor, dongh mv deix baengc cuotv daaih, zien-zien mbuo gorngv virus, virus naaic faix gorx mbuo zuqc longc ninh mbuo nyei, hnangv ninh mbuo gorngv nor longc ga'naaiv ziux cingx daaih mangc duqv buatc gorngv ninh nyei virus hnangv haaix nor, ninh nyei ลักษณะ, ninh nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor, ninh mbuo cingx daaih daemc cuotv daaih bun mbuo mangc. Longc ga'naaiv ziux faix gorx mbuo m'zing naaic mbuo zungv mangc mv buatc. Dangh jienv mbuo ziux mbuo zungv mangc mv buatc, ninh mbuo gengh zuqc longc ga'naaiv ziux njang nyei cingx daaih an jienv gu'nyuoz mbuo cingx mangc duqv buatc gorngv naaic haaix nyungc. Naaiv faix haic nyei ga'naaiv mv baac haih zoux bun mbuo daic nyei. Faix haic nyei ga'naaiv haih zuqc bun mbuo daic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gamh nziex weic zuqc mbuo mangc maiv buatc. Mangc maiv buatc, mbuo maiv hiuv wuov ndaangc nyei sic, se haac. Gamh nziex naaic weic mbuo maiv hiuv wuov ndaangc nyei sic. Dangh maaih haaix nyungc cuotv mbuo naaic maiv hiuv, mbuo nzauh heix jienv, mbuo nzauh heix jienv naaic, mbuo weic mbuo gamh nziex. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zoux bun mbuo gamh nziex, mbuo gorngv daamv faix oc. Jiex mingh mbuo buatc gorngv laaic ganh nyei qaqv faix zoux maiv duqv. Nzunc baav naaic mbuo laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv faix mbuo zoux mv duqv oc. Gamh nziex naaic mbuo laaic nyei, benx laaic nyei jauv nyei. Maaih deix zungv mv zien hnangv naaic, mv baac mbuo gamh nziex jienv aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv hnangv jaax mbuo gorngv nor, mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc jiex naaic, mbuo nyei hnyouv laaic jienv, mbuo nyei hnyouv gorngv nziex hnangv naaic mv bei. Jiex mingh, weic ganh nyei cong-mengh maiv gaux. Mbuo ganh nyei cong-mengh maiv gaux. Naaiv se beiv taux gorngv mbuo mingh zoux gong nyei jauv. Mbuo mingh zoux gong nyei jauv se gorngv mbuo buatc haaix nyungc gong naaic, buatc longx nyei gong, maaih nyaanh duqv nyaanh longx nyei, mv baac mbuo hnamv gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo oix mingh zoux nyei, mv baac mbuo weic mbuo ganh nyei cong-mengh maiv gaux. Weic mbuo nyei cong-mengh maiv gaux naaic, mbuo ganh zungv maiv gaamv mingh zoux aqv, maiv gaamv jiez gorn mingh สัมภาษณ์ aqv. Fai mbuo mingh doqc sou, doqc sou mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei cong-mengh naaic nziex mingh mv taux naaic mv bei nor, mbuo maiv gaamv mingh hoqc nyungc sou oc. Maaih deix gorngv, ov, mingh hoqc doctor naaic hoqc ziex hnyangx nyei gengh aqc haic nyei, meih za'gengh oix zuqc guai haic nyei mienh meih cingx daaih haih mingh hoqc duqv. Hnangv naaic mbuo ziouc haiz gorngv, ov, hnangv naaic nyei cong-mengh naaic mingh mv taux naaic, yie mv haih mingh hoqc mv duqv naaic lorqc. Naaiv mbuo ziouc maiv zoux aqv, mbuo ziouc mv jiez gorn aqv oc. Fai mbuo caux mbuo nyei hnangv win-wangv naaic, mbuo buatc ninh mbuo gauh hlo fai ninh mbuo gauh henv fai gauh maaih qaqv mbuo, hnangv naaic zoux bun mbuo gamh nziex. Mbuo hiuv duqv mbuo buatc ninh mbuo gauh hlo mbuo, gauh maaih qaqv mbuo, ninh mbuo yaac gauh henv mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc gauh maaih banh zeic nor, mbuo zoux bun mbuo gamh nziex. Hnangv yiem ih zanc horqc dorngh fu'jueiv maaih ziex dauh, maaih ziex dauh hnangv janx wuov, dongh wuov gauh hlo gauh henv wuov deix wuov mingh zoux hoic dongh wuov faix wuov deix. Buatc ninh mbuo zoux mv cuotv nyungc fai buatc ninh mbuo hnangv benx janx waac gorngv benx nerd, benx nerd, hnangv dongh wuov ninh mbuo fu'jueiv dongh wuov lengc lengc nyei nyungc fu'jueiv maaih deix naaic buatc haaix jangx hngongx nyei fu'jueiv fai, aengx dongh nyungc ninh mbuo mingh zoux bun nyungc fu'jueiv. Aengx ninh mbuo dongh nyungc fu'jueiv naaic noic mv duqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gauh faix, ninh mbuo gauh mv maaih qaqv wuov deix, ninh mbuo gauh, haaix zanc ninh mbuo yaac mingh horqc dorngh naaic ninh mbuo gamh nziex jienv yiem nyei. Ninh mbuo gamh nziex jienv mingh taux wuov horqc dorngh naaic, aav dangh wuov dauh doic zoux bun yie, aav dangh wuov dauh doic oix mborqv yie, wuov dauh doic oix zoux haaix nyungc bun yie mv hiuv. Haaix zanc gamh nziex jienv ninh mbuo maiv doic mingh horqc dorngh. Naaic benx ninh mbuo win-wangv nyei jauv. Ninh mbuo buatc mbuo faix, buatc mbuo maiv qaqv, maiv cong-mengh, ninh mbuo zoux, ninh mbuo baac baac zoux daaih hoic mbuo. Jiex mingh, nzauh heix borngz maiv hingh oc. Gamh nziex nyei jauv se benx nzauh heix nyei jauv. Nzauh heix mbuo nyei wuov win-wangv gauh hlo mbuo, gauh henv mbuo, hnangv mbuo gorngv gauh maaih qaqv mbuo borngz maiv hingh ninh mbuo, naaic mbuo nzauh jienv, naaic weic zoux bun mbuo gamh nziex. Nzauh heix zuqc nyaiv, maaih qangx mbuo nzauh heix zuqc nyaiv, ndortv hmien, ndortv mengh dauh. Se gorngv mbuo borngz mv hingh ninh mbuo, mbuo zoux mv hingh ninh mbuo, mbuo cong-mengh yaac mingh mv ndongc ninh mbuo, mbuo zoux mv hingh ninh mbuo nor, aav dangh nziex mbuo ndortv hmien bei, mbuo zuqc nyaiv weic laaix naaic oc. Nzauh heix zuqc ndortv zinh nyaanh. Maaih qangx mbuo nzauh heix zuqc ndortv zinh nyaanh. Hnangv wuov baauv tov yie ziex nzunc mbuox yie gorngv, Sai-Youz aac, meih oix longc wuov stock maaiz longc deix hnangv stock faaux. Mv baac yie mv maaih cong-mengh mingh taux mv deix jauv, yie mv hiuv duqv yietc deix deix stock nyei market nyei jauv hnangv nor. Yie gamh nziex maiv mingh invest yiem naaic, gamh nziex maiv zoux yiem naaic. Yie yietc dauh benx wuov daanv faix nyei mienh. Faaux hlang deix yie yaac maiv doic, mingh wuom ndo deix yie yaac maiv doic, weic zuqc gamh nziex dangv jienv mbuo. Hnangv naaic ziex nyungc mbuo buatc wuov horpc zuqc zoux nyei mv baac mbuo maiv doic zoux. Mbuo nyei doic mbuox mbuo gorngv horpc zuqc meih oix zuqc zoux, meih oix zoux nyei fai daaih zoux duqv nyei. Maaih ziex nzunc nyei, yie mbuox nyei doic nyei hnoi, mbuox nyei doic wuov, ganh ninh mbuo oix mingh huaav ndoqv huaav koiv mba'bianx fai, ninh gorngv maiv doic mingh lorqc, maiv doic wuom-laangc. Yie zinh ndaangc yie ziouc maiv doic mingh. Dongh wuov haaix dauh gorqv-mienh mingh camv nzunc, ninh mbuo qaqv diuc yie gorngv heuc naaic gaax oix mbatc nyei caux jienv ninh mbuo mingh. Yie mv baac ziouc maiv doic, buatc wuom-laangc daaih hlo gorngv naaic yie yaac maiv doic mingh. Mv baac zoux gorngv zungx jienv daamv caux jienv ninh mbuo mingh. Yaac fuqv fin-saeng caux jienv zaih zoih wuov zanc yie naaiv wuov diuc gorngv, ok, mingh se mingh aqv. Jiez gorn caux jienv mbuo mingh, mingh taux daauh daauh mbuo, mbuo mv mingh jiex, mingh taux daaih mangc ninh mbuo zoux, mangc ninh mbuo mbatc, ninh mbuo mbuox jienv mbuo za'yietv za'nyeic nyei hnangv nor zoux, mbuo gan jienv ninh mbuo mingh, buatc ninh mbuo mingh haaix, mbuo gan jienv ninh mbuo mingh haaix hnangv nor. Zoux douc daamv hlo daaih, cingx daaih mv douc cingx daaih wuov maaih doic mingh huaav koiv. Hnangv naaic, naaiv se nzauh heix zuqc ndortv zinh nyaanh. Maaih qangx mbuo yaac nzauh heix zuqc mun fai ndortv maengc, zuqc daic. Naaiv benx mbuo gamh nziex nyei jauv, zoux bun mbuo gamh nziex. Mv deix naaiv mbuo dauh dauh mbuo mbungh. Maaih ziex dauh, m'jangc dorn nyei naaiv yie sienx gorngv mbuo zungv maaih congx oc. Mbuo mingh haaix ndau lengh deix mbuo dorh jienv mbuo nyei congx gan sin. Mbuo zinh ndaangc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo mingh haaix, mbuo maaih domh mienh gan jienv mbuo mingh nor, mbuo haiz mv gamh nziex zeiz. Mbuo maaih domh mienh benx mbuo nyei nduov zungx daamv caux mbuo, tengx mbuo zungx daamv. Mbuo faix nyei mv baac mbuo maaih domh mienh yiem mbuo nyei nqa'haav nqaang fai domh mienh mingh wuov ndaangc, mbuo ziouc maaih daamv aqv. Mbuo zuqc maiv gamh nziex oc. Jiex mingh maiv bungx laangc borngz mingh wuov ndaangc oc. Nzauh heix nyei jauv naaiv se benx mbuo, zoux bun mbuo maiv bungx laangc borngz mingh wuov ndaangc. Jiex mingh mbuo mangc taux gamh nziex naaic, wuov gamh nziex nyei jauv naaic hnangv haaix nor hoic mbuo nyei maengc. Gamh nziex naaic hnangv haaix nor hoic mbuo nyei maengc oc. Da'yietv mbuo buatc taux gorngv maiv bungx laangc. Da'yietv mbuo buatc taux gorngv gamh nziex naaic zoux bun mbuo maiv bungx laangc. Zoux, mbuo zoux haaix nyungc fai wuov mv bungx laangc, maiv gaamv laamz mingh wuov ndaangc, maiv gaamv jiez gorn. Hnangv jangx wuov yie gorngv nor, Paul wuov baauv korv daaih i buo nzunc mbuox yie gorngv, oix longc nduov stout maaiz nduov stout faaux. Mv baac yie ganh yie mv maaih cong-mengh yiem deix jauv, yie maiv doic jiez gorn, yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn, yie daaih mv jiez gorn daaih mv zoux nyei. Hnangv naaic haih dangv zuqc mbuo, mbuo gamh nziex nyei jauv naaic haih dangv zuqc mbuo laamz zaux mingh wuov ndaangc. Mbuo horpc zuqc zoux, mbuo buatc horpc zuqc zoux nyei jauv nyei mv baac mbuo mv maaih cong-mengh daaih, mbuo mv haih laamz mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic, jiex mingh, maiv mingh maiv taux dongh mbuo dingc daaih nyei mbaeqc wuov. Maaih deix nziex mbuo jiez gorn daaih, mbuo zoux jienv mingh aqv, mv baac taux ndaamv-jauv maaih sic fai maaih la'nyauv nyei jauv zoux bun mbuo mv bungx laangc mingh wuov ndaangc, zoux bun mbuo sui, zoux bun mbuo tuix bouc, maiv oix mingh zoux taux ziangx. Mbuo ziouc guangc njiec mbuo nyei gong-bou, dongh mbuo jiez gorn daaih wuov oc, guangc njiec mbuo nyei gong-bou. Mbuo zoux gorngv mv ziangx aqv, mbuo wuov mingh gorngv mv taux mbuo nyei bouc wuov. Hnangv naaic wuov gamh nziex se bun mbuo suei. Gamh nziex naaic se zoux bun mbuo suei. Hnangv jangx gorngv nor, yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv daaih wuov gorngv haaix dauh, mv baac yie ganh yaac yietc dauh gamh nziex. Hnangv jangx gorngv mbuox mbuo nor, yie ganh yaac yietc dauh maaih gamh nziex nyei jauv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi yietc zungv juangc jienv hoqc taux wuov gamh nziex nyei jauv oc. Hnangv haaix nor hingh jiex gamh nziex nyei jauv, ih hnoi mbuo oix mangc Ging-Sou camv nyei lorqc, mv baac yie doqc i ziex yiemc bun mbuo hnangv. Naaiv se mbuo yietc zungv zuqc hiuv nyei. Naaiv benx nduov wuov, mv diuh gouv naaiv benx yietc dauh nduov dorn-faix, benx yietc dauh dorn-faix. Hnangv naaic mbuo nduov yietc zungv mbuo yiem mv mborqv njiec oc, naaiv weic zuqc ndaauv haic, yiem mv mborqv njiec nor, mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo yiem mbuo nyei phone, mbuo ganh koi daaih caux jienv mangc oc. Yiem da'yietv Saa^mu^en 17 zaang, da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc naaic, ninh nyei yietc zaang naaic mbuo naaic. Mv baac nduov wuov, yie oix doqc yiem da'yietv mingh taux 15 wuov oc, bun deix mbuo buatc taux ninh nyei nyungc zeiv oc. Nzunc naaiv mbuo zuqc dangh jienv muoz-ziux, mv nzueic, dangh jienv nzueic deix. Yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en 17 zaang da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Mbuo mangc jiex ndaangc liuz, aav dangh jiex mingh wuov deix naaic nduov, mbuo louc jienv gorngv deix baav mbu'ndongx qangx mingh. Yiem naaiv mbuo buatc taux nduov mv dauh Ndaawitv, Yietc dauh fu'jueiv, Ndaawitv caux m'dauh mborqv jaax baeng heuc Ngo^li^atc. Ngo^li^atc, gorngv Fi^li^saa^die Mienh ziouc diuc nzoih ninh mbuo nyei jun-baeng yaac gapv zunv yiem Yu^ndaa Deic-Bung, So^ko Mungv. Ninh mbuo liepc ciangv yiem So^ko Mungv caux Aa^se^kaa Zingh mbu'ndongx, E^fetv^ndaa^min wuov. Saulo caux I^saa^laa^en Mienh gapv zunv yiem Elaa Horngz liepc ciangv. Ninh mbuo ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv oix caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh souv jienv wuov norm zorng, I^saa^laa^en Mienh souv jienv naaiv norm zorng. Mbu'ndongx maaih norm horngz nqaeqv jienv. Maaih dauh mborqv jaax henv haic nyei mienh, se Gaatc Mienh, mbuox heuc Go^li^atc, yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei ciangv cuotv daaih. Naaiv dauh mienh hlang juqv ndorqc caux yietc naamx. Ninh nyei m'nqorngv ndongx jienv dongh siqv muoc. Ninh yaac zuqv jienv dongh siqv nyei mborqv jaax lui. Hniev-daauh leih maiv go 35 joih. Ninh yaac longc dongh siqv daav daaih buang jienv cing-zorng, mba'dauh buix jienv dongh siqv cang nangv. Cang baengx ndaauv nyei hnangv ndatv ndie nyei ndiangx nor, longc hlieqv zaengx jienv dueiv mueiz. Hniev-daauh leih maiv go 4 joih 14 lungz. Naaiv mbuo gorngv taux mienh waac oc, 4 joih 14 lungz. Mbuo zinh ndaangc mbuo longc wuov ga'naaiv ninh mbuo nyei dangv naaic, ninh mbuo hnangv naaic nziang. Mbuo ih zanc nyei mienh lunx mienh mbuo mv baan mv hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc. Tengx ninh mbuo, tengx ninh hnanv torngv-baaih wuov dauh baeng cuotv mingh ndaangc. Go^li^atc, yiem da'betv zaang, da'betv yiemc, Go^li^atc souv jienv huin mingh longc qaqv heuc qiex mbui nyei mbuox I^saa^laa^en nyei jun-baeng guanh, Meih mbuo cuotv daaih mbaih jienv oix mborqv jaax zoux haaix nyungc leih? Yie maiv zeiz Fi^li^saa^die Mienh fai? Meih mbuo zoux Saulo nyei bou maiv zeiz? Ginv dauh mienh div meih mbuo, bun ninh njiec daaih caux yie mborqv jaax maah! Se gorngv ninh mborqv duqv yie hingh yaac daix yie daic nor, yie mbuo ziouc zoux meih mbuo nyei nouh. Mv baac se gorngv yie hingh ninh, zorqv ninh daix daic, meih mbuo oix zuqc zoux yie mbuo nyei nouh fu-sux yie mbuo. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh aengx gorngv, Ih hnoi yie ndouv I^saa^laa^en Mienh nyei jun-baeng bun dauh mienh cuotv daaih caux yie mborqv jaax maah! Saulo caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh haiz liuz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei waac, ninh mbuo gamh nziex gau, mba'nziu yuqc nzengc. Janx nyei Ging-Sou mv gorngv taux mba'nziu yuqc nzengc oc. Naaiv mbuo mienh jaa daaih. Yiem 12 wuov, Ndaawitv se Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv, E^faa^taa Mienh, Jetc^si nyei dorn. Jetc^si maaih hietc dauh dorn. Saulo gunv guoqv nyei ziangh hoc, Jetc^si nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Jetc^si nyei buo dauh dorn hlo caux Saulo cuotv mingh mborqv jaax mi'aqv. Benx baeng oc, mingh tengx wuov Saulo zoux baeng mborqv jaax. Dongh mingh mborqv jaax wuov deix dorn nyei mbuox, dorn-hlo heuc E^laa^apc, da'nyeic dauh heuc Aa^mbi^naa^ndapc. Da'faam dauh heuc Saa^maa. Ndaawitv benx dorn-laai, dorn-faix. Jetc^si maaih hietc dauh dorn. Ndaawitv benx dongh wuov nqa'haav laai wuov dauh, dongh faix jiex wuov dauh, benx dorn-laai. Wuov deix buo dauh domh gorx gan Saulo mingh mi'aqv. Mv baac Ndaawitv mingh nzuonx yiem deix Saulo wuov nzuonx deix biauv, nzuonx deix Mbetc^le^hem tengx ninh nyei die goux ba'gi yungh. Dingh jienv naaiv ndaangc oc. Da'yietv mbuo mangc taux wuov Saulo, mv deix gouv naaiv. Saulo se benx wuov yietc dauh hungh yiem norm ziangh hoc gunv naaic wuov benx I^saa^laa^en Mienh nyei hungh oc. Liuz wuov, yiem yiemc Ging-Sou, yiem mv zaang Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh aengx ginv longc dauh fu'jueiv. Zoux haaix nyungc dongh wuov ninh nyei gorx mbuo maaih buo dauh zoux baeng mienh, henv nyei, hlo nyei, mingh zoux baeng, hoqc daaih zoux baeng, mingh tengx mbuo zoux baeng. Tin-Hungh mv longc oc. Tin-Hungh mv longc. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, wuov, yiem wuov 16 zaang wuov doqc jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc gorngv Ndaawitv naaic, ndaangc dongh ninh duqv daaih taux naaiv naaic, wuov, Tin-Hungh ginv ninh mi'aqv. Yiem wuov 16 zaang da'yietv yiemc wuov mbuo mangc, Tin-Hungh ginv ninh oc. Tin-Hungh ginv ninh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo, ninh yaac mv hiuv gorngv Tin-Hungh ginv ninh, Tin-Hungh longc ninh hnangv nor, ninh mv hiuv, ninh mv hiuv. Ninh se benx yietc dauh haaix nyungc mienh? Yietc dauh fu'jueiv oc. Mbuo jangx duqv nyei oc, Yosepv hnangv nor. Yosepv yaac benx yietc dauh fu'jueiv, fu'jueiv caan hnangv zeiz. Yosepv yaac benx yietc dauh fu'jueiv caan. Tin-Hungh longc yietc dauh fu'jueiv caan mingh njoux yietc zungv ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh. Aeqv, ih zanc mv nzunc naaiv yaac Tin-Hungh aengx longc yietc dauh Ndaawitv faix nyei fu'jueiv, dongh wuov mv zoux jiex baeng nyei, mv mingh hoqc jiex nyei, yaac mv zeiz za'gengh dongh maaih qaqv hlo nyei fu'jueiv. Tin-Hungh aengx longc nyungc mienh mingh bungx nqoi ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh. Dangh mbuo mangc oc. Mbuo buatc ninh maaih haaix nyungc? Mbuo buatc Ndaawitv maaih haaix nyungc? Zinh ndaangc wuov ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc nor, jang mbuo buatc wuov, naaiv wuov fangx, ninh mbuo waac daaih mbuo mangc mv buatc, mv baac ninh mbuo ganh norm fangx ninh mbuo waac daaih wuov, Goliath wuov dauh naaic ninh maaih cang, ninh maaih ninh mbuo zuqv nzoih daaih, jang mbuo gorngv wuov deix wuov, zuqv nzoih ninh wuov longc dongh zoux daaih, tengx jienv ninh wuov, buang jienv ninh nyei wuov la'kuotv, buang jienv ninh nyei cing-mborqc, buang jienv ninh nyei mba'dauh. Ninh aengx maaih cang, ninh aengx maaih nzuqc ndaauv, ninh aengx maaih wuov torngv, torngv-baaih dorh jienv. Ninh ganh zungv haih dorh mv hingh aqv, ninh aengx maaih bou tengx ninh dorh jienv ninh torngv-baaih mingh bun ninh. Hnangv naaic Ndaawitv ninh maaih haaix nyungc mbuo buatc naaiv? Yiem naaiv nor mbuo buatc ninh gorngv ninh maaih wuov nyei yietc norm mbuo heuc wuov sling. Zinh ndaangc nyei ninh mbuo mienh yie mv hiuv duqv haaix nor gorngv. Ih zanc mbuo gorngv mbuo longc yaang gongx oc. Ih zanc mbuo gorngv yaang gongx hnangv nor. Nyei hnoi nor titv yie buatc zoih fuqv dorh duqv i ziex deix daaih, i diuh daaih ninh wuov mienh qaqv maaiz ninh nyei, yietc diuh biaa ndorn mbuo dorh longc nor mingh lorqc ninh wuov ninh maaih nyei. Aeqv, ih zanc nyei fu'jueiv, ih zanc nyei mbuo, mbuo maaih nyei se hnangv nor oc. Mv baac zinh ndaangc nyei naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo buatc ninh wuov ninh nanv jienv hnangv nor fengx mingh, zorqv la'bieiv hietv jienv fengx fengx liuz zoi. Daaih fih hnangv nyei daaih yaang gongx nor heuc daaih slingshot. Ih zanc nyungc mbuo yaac daaih heuc slingshot, slingshot. Mbuo yaang gongx, mbuo mienh waac yie mv hiuv duqv hnangv nor heuc, yie mv haih, yie mv maaih mbuox. Cuotv liuz naaic nduov, mbuo buatc nduov Ndaawitv maaih haaix nyungc? Ndaawitv nyei, ninh nyei, ninh gorngv, mbuo gorngv taux ninh nyei character, ninh nduov ninh nyei ziangh maengc naaic. Mbuo buatc ninh se benx mbu'tong nyei dauh fu'jueiv hnangv oc, corc se benx mienh lunx mienh, fu'jueiv caan. Liuz ninh yaac benx dorn-faix, haaix jiex gorngv nor, ninh yaac benx dorn-faix, ninh yaac maiv zoux jiex baeng, ninh maiv duqv mingh hoqc jiex. Aengx jiex daaih, nqa'haav laai mbuo buatc taux ninh gorngv, ninh benx wuov yungz ba'gi yungh nyei mienh, goux ba'gi yungh nyei mienh. Jangx jienv oc, Tin-Hungh ginv goux ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo mangc naaiv, yiem mv norm fangx naaic, ninh maaih wuov biaav-mbiaac, ninh maaih biaav-mbiaac. Ninh maaih nduqc nyungc se ninh maaih yaang gongx, ninh maaih biaav-mbiaac oc. Ndaawitv maaih nyei. Se gorngv mbuo doqc mangc nor, dorh jienv mbuox mbuo wuov, yiem wuov 16 zaang da'yietv yiemc naaic Tin-Hungh ginv wuov Ndaawitv mi'aqv. Ninh oix longc haaix dauh naaic, ninh jaa-ndaangc ninh mbuox wuov, maaih dauh heuc Jonathan fai gorngv mbuox dauh gorngv, wuov, ninh mbuo hnangv nor ginv. Ndaawitv maaih nyei se mbuo buatc ninh, ninh maaih daamv hlo. Se gorngv mbuo doqc yiem naaic 17 zaang 32 mingh lorz 37 wuov mbuo mangc oc. I ziex yiemc Ging-Sou, mbuo mangc taux 32, 37. Yiem 32 ninh gorngv, Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Maiv dungx bun haaix dauh Fi^li^saa^die Mienh daamv mapv. Fi^li^saa^die Mienh daamv mapv yie, meih nyei bou oix mingh caux ninh mborqv jaax. Yiem yiemc Ging-Sou naaic ninh nyei waac naaic za'gengh hnangv mienh gorngv nor, it's very bold. Za'gengh wuov gengh bungx duqv laangc gorngv, ninh gengh maiv gamh nziex oc. Daaih jangx mbuo buatc wuov, deix yietc zungv nyei baeng naaic, haiz mv dauh Go^li^atc cuotv daaih ndouv saaix hnangv, ninh mbuo zungv gamh nziex gau. Gamh nziex gau, maiv maaih haaix dauh maaih doic mingh caux ninh borngz, maiv maaih haaix dauh wuov oix cuotv mingh caux ninh caengx sic, caux ninh borngz. Hnangv naaic wuov Ndaawitv gorngv nyei waac naaic, ninh gorngv heuc, maiv dungx bun haaix dauh laaix Fi^li^saa^die Mienh daamv mapv. Yie, meih nyei bou, oix mingh caux ninh mborqv jaax. Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Meih maiv haih mingh caux wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax lorqc, weic zuqc meih corc benx dorn-lunx. Wuov dauh mienh yiem faix nyei ziangh hoc hoqc mborqv jaax daaih taux ih zanc aqv. Mv baac Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Yie, meih nyei bou, tengx yie nyei die goux yie nyei die nyei ba'gi yungh. Haaix zanc maaih sienh fai jiepv daaih ngaatc ba'gi yungh dorn tor mingh, yie ziouc zunc zaaic mborqv ninh yaac zorqv yiem ninh nyei nzuih baengx nyei ba'gi yungh dorn nzuonx daaih. Se gorngv ninh jiez sin daaih caux yie borngz nor, yie ziouc nyau jienv ninh nyei jaang-ndiev mborqv ninh daic mingh. Yie, meih nyei bou, daix daic sienh caux jiepv mi'aqv. Naaiv dauh maiv jiex gaatv nyei leiz nyei Fi^li^saa^die Mienh yaac oix zuqc hnangv naaiv dauh, hnangv dauh wuov deix hieh zoih nor, weic zuqc ninh nduov, ninh ndouv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei jun-baeng. Ndaawitv aengx gorngv, Ziouv, dongh njoux yie biaux ndutv sienh nyei nyiuv caux jiepv nyei nyiuv wuov dauh yaac oix njoux yie biaux ndutv naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz. Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Gunv mingh aqv. Tov Ziouv caux meih yiem. Naaiv mbuo buatc taux Ndaawitv ninh maaih haaix nyungc? Ninh maaih nyei se ninh maaih courage, ninh maaih nduov wuov daamv hlo. Da'yietv nyungc ninh maaih daamv hlo. Da'nyeic nyungc ninh maaih nduov wuov ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh maaih Tin-Hungh, ninh yaac maaih wuonv hnyouv. Ninh hiuv duqv dingc gorngv dongh ninh caux jiepv caux nda'maauh borngz jaax nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh zungv siex ninh. Dongh wuov dauh mienh naaiv, yie mingh caux ninh mborqv, yie hiuv dingc gorngv Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mborqv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi yiem naaiv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei, maaih ziex nyungc ih zanc yiem jienv norm baamh gen nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc maaih baengc camv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei nqa'haav nqaang nyei mv zeiz? Mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Zeiz nyei mbuo zuqc nduov wuov ei Tin-Hungh nyei, ei nduov naaiv mbuo hungh jaa nyei leiz, mbuo zuqc tengx jienv nduov zaangv jienv mv bun baengc mingh wuov ndaangc fai mingh jangv. Mv baac at the same time se gorngv mbuo haiz weic gamh nziex, gamh nziex mv deix baengc nor, tov mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv maiv dungx gamh nziex, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh gauh hlo jiex. Mbuo oix zuqc hnangv Ndaawitv nor, mbuo zuqc bold nyei, oix zuqc wuov za'gengh maaih daamv hlo nyei, oix zuqc gorngv yie maaih Tin-Hungh nyei. Dongh cuotv cuotv daaih nyei baengc, norm baengc cuotv cuotv daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo yiem zoux gong nyei ziangh hoc, yie mbuo yiem hoh morngx nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh yaac gamh nziex gau. Janx-morz naaic, nurse la'haaix deix naaic, maaih dauh baav nor zungv daaih gamh nziex gau, haiz gorngv yie maaih deix baengc mv hiuv duqv hnangv haaix nor nduov. Cuotv cuotv naaic ninh mbuo daaih zorqv lui-houx zuqv ziex yiemc nyei, zorqv ga'naaiv buang nzoih ndongx nzoih nzengc, zorqv nduov, ninh mbuo maaih wuov bun qiex cuotv nyei nduov machine daaih bun mbuo zuqv jienv, ninh mbuo hnangv naaic zoux. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Naaic se mangc mv buatc nyei jauv oc. Mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv duqv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor baengc, hnangv haaix nor haih jiex mienh, mbuo hnangv haaix nor haih zipv duqv naaic. Gamh nziex haic, ninh mbuo gamh nziex haic. Zeiz nyei, mbuo yaac gamh nziex nyei. Ih zanc mbuo yaac gamh nziex, mv baac mbuo ih zanc mbuo gauh hiuv duqv camv deix baengc nyei jauv, mv deix baengc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gamh nziex nyei, mv baac ih zanc da'faanh mbuo mingh haaix ndau cuotv haaix ndau naaic, mbuo buang jienv nza'baengx. Mbuo mv dungx la'guaih mingh muoqv naaiv muoqv wuov caux mienh wuov, camv, mienh camv cung nyei mbu'ndongx qangx naaic, mbuo mv dungx mingh fatv cung yiem go deix ok nyei oc. Mbuo mv dungx ba'laqc gamh nziex cung. Zeiz nyei, weic zuqc nza'heix gorngv mbuo benx daaih nziex mbuo haih daic nyei. Ninh yaac za'gengh henv nyei. Se gorngv mbuo buonv-sin henv borngz hingh nor, mbuo yaac gengh haih daic nyei. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh henv nyei yietc dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh haih tengx mbuo borngz duqv nyei. Tin-Hungh haih tengx mbuo jiex duqv mingh nyei oc. Naaiv nduov orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, mv dungx weic deix jauv gamh nziex. Se gorngv mbuo, ninh mbuo funx daaih, yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv fai yietc zungv funx daaih naaic, mienh benx nyei baengc caux daic nyei naaic, nziex zungv less than 1% nyei dorngx fai 1% nyei dorngx, mv camv. Gauh camv naaic longx nyei naaic gauh camv oc, benx daaih mv baac zorc duqv longx nyei camv nyei. Gamh nziex nyei lorqc, mv baac mbuo oix zuqc mbungh nyei, mv baac mbuo mv dungx laaix mv deix jauv zoux bun mbuo mv daaih fu-sux Tin-Hungh fai mv zoux Tin-Hungh nyei gong fai mv daaih nduov buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo yaac mbuo buatc taux nduov Tin-Hungh bun nduov Ndaawitv funx gorngv naaiv mv deix sic naaiv naaic benx Tin-Hungh nyei. Taux jangx mbuo mangc wuov, ninh longc Tin-Hungh nyei mbuox tengx ninh hingh, ninh longc Tin-Hungh nyei mbuox, ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh tengx ninh borngz. Naaiv benx Tin-Hungh nyei sic oc, benx Tin-Hungh nyei nduov sic, Tin-Hungh tengx mbuo borngz. Mbuo ganh mbuo mv haih borngz mv hingh. Mbuo zuqc protect mbuo ganh nyei, mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh nyei, mv baac mbuo mv haih borngz mv hingh. Naaiv se bun deix mbuo mangc. Yiem wuov 45 mingh lorz 46 oc. 45 ninh gorngv, Ndaawitv yaac gorngv mbuox wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh, Meih nanv nzuqc ndaauv, nanv cang biu nyei cang daaih caux yie mborqv jaax, mv baac yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox, se I^saa^laa^en jun-baeng nyei Tin-Hungh, dongh meih ndouv wuov dauh. Ih hnoi Ziouv oix zorqv meih jiu bun yie, jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Yie oix daix meih hngaqv ndutv meih nyei m'nqorngv. Ih hnoi yie oix zorqv Fi^li^saa^die Mienh nyei jun-baeng nyei sei bun lungh zaangc norqc caux lomc zaangc nyei hieh zoih nyanc, weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv yiem I^saa^laa^en Mienh gu'nyuoz maaih dauh Tin-Hungh. Naaiv ninh wuov jiu bun Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Ganh dauh dorh cang, dorh congx, dorh ziex nyungc daaih caux mbuo borngz, mv baac yie longc Tin-Hungh. Yie longc Tin-Hungh tengx yie borngz. Nyei sic yie jiu bun Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx yie borngz. Mbuo zoux mbuo nyei buonc nyei, mbuo buatc Ndaawitv ninh yaac zoux ninh nyei buonc nyei oc. Mv baac ninh maaih haaix nyungc? Maaih Tin-Hungh benx ninh nyei domh qaqv yiem ninh nyei nqa'haav nqaang. Hnangv naaic ninh bungx hnyouv, ninh mv gamh nziex oc. Mv gunv ninh mv mborqv jiex jaax nyei mienh, ninh yaac mv zoux jiex baeng nyei mienh, mv baac ninh mv gamh nziex. Daamv hlo nyei. Bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buatc da'jang wuov, bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv jang mbuo buatc aqv, Ndaawitv aengx gorngv, Ziouv dongh njoux yie yiem, njoux yie biaux ndutv sienh nyei hnyouv caux jiepv nyei hnyouv wuov dauh yaac oix njoux yie ndutv yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Mv joux waac naaiv yaac bun mbuo gorngv ninh bungx hnyouv, bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo mv bungx hnyouv. Yie ganh yaac maaih ziex nzunc yie mv bungx hnyouv. Maaih ziex nyungc deix yie mv bungx hnyouv, yie ganh yaac nzauh heix nyei. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc gorngv mbuo oix zuqc maaih nyungc baav mbuo zuqc simv, mv baac maaih nyungc baav mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh, jiu bun Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc mbuo hiuv gamh nziex, mbuo maaih wuov haaix nyungc sic fai haaix nyungc la'nyauv nyei sic, mbuo ganh mv haih tengx, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih deix gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac mv bungx hnyouv nzengc. Mbuo gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv corc se gamh nziex jienv nyei fai mbuo nyei hnyouv corc se maiv 100% bun nzengc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv corc se maaih samx-soqv nyei, hnangv jang mbuo gorngv nor, corc se maaih gamh nziex nyei, corc se maaih mv bungx laangc nyei hnyouv nyei. Mv baac mbuo buatc Ndaawitv ninh bungx hnyouv 100% bun Tin-Hungh. Ndaawitv yaac bangc Tin-Hungh duqv hingh. Da'jang mbuo buatc 45 yiemc naaiv, ninh gorngv, Mv baac yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh nyei Ziouv nyei mbuox daaih, I^saa^laa^en nyei jun-baeng Tin-Hungh, dongh meih ndouv wuov dauh wuov. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv bangc Tin-Hungh. Ninh bun Tin-Hungh longc ninh, ninh yaac bun Tin-Hungh benx deix sic benx Tin-Hungh nyei, ninh yaac bun Tin-Hungh tengx ninh, liuz ninh yaac bangc Tin-Hungh. Mbuo ziex nzunc mbuo la'kuqv bangc Tin-Hungh zeiz haac. Yie ganh yaac duqv ziex nzunc weic jiepv sic nyei jauv nor mbuo zungv mv jangx zuqc lorz Tin-Hungh aqv. Weic jiepv sic nyei jauv nor mbuo zungv mv jangx daux gaux Tin-Hungh norm ziangh hoc. Mbuo jangx taux ganh nyungc hnangv. Jangx taux ndie-sai hnangv, yietv liemh zeih maaih emergency nyei ziangh hoc, mv jangx taux daux gaux, jangx taux mingh lorz morz ndaangc. Zien-zien mbuo horpc zuqc da'yietv mbuo zuqc bangc Tin-Hungh ndaangc, lorz Tin-Hungh ndaangc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic mbuo da'maanc mingh lorz ganh nyungc nyei za'eix. Nzunc nor daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh benx hlo jiex nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov hlo jiex nyei Tin-Hungh, wuov dauh dongh maaih hatc maaz hlang jiex, maaih qaqv hlang jiex, zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv maanc muotc, zeix cuotv nyungc-nyungc. Mv maaih yietc nyungc gorngv ninh mv haih hingh jiex. Ninh nyungc-nyungc ninh zungv haih hingh jiex nyei oc. Mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, geu bun Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv nor, zoux nyungc-nyungc dengv Tin-Hungh nyei mbuox. Zoux nyungc-nyungc dengv Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zoux weic yaac zuqc zoux weic bun Tin-Hungh nyei mbuox njang-laangc. Mbuo zoux yaac mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox hnangv Ndaawitv nor. Mbuo zoux dengv Tin-Hungh nyei mbuox, longc Tin-Hungh nyei mbuox tengx mbuo duqv hingh jiex. Jiex daaih oix zuqc maaih daamv hlo, bun mbuo maaih daamv hlo, maiv dungx faix hnyouv. Naaiv mbuo ganh nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh nor mbuo mv haih hingh lorqc. Mbuo dauh dauh mbuo zungv hiuv duqv oix zuqc daic nyei, oix zuqc nzauh heix, zuqc mun nyei. Hnangv naaic mbuo dauh dauh zungv mbuo nzauh heix taux nyei, mbuo maaih daamv faix nyei. Yie ganh yie yietc dauh daamv faix nyei. Mv baac mbuo oix zuqc zoux daamv hlo, mbuo yietc zungv oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc zoux daamv hlo, maiv dungx zoux hnyouv faix. Maiv dungx tuix bouc. Maaih qangx gong aqc nyei qangx, gong wuov gong-bou mbuo haih aqc nyei, mv baac mbuo zuqc longc noic zoux. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv hiuv, mbuo haih naaic mbuo nyei doic, mbuo haih naaic mbuo nyei pong-youv, dongh wuov ninh mbuo hiuv deix wuov, mbuo haih naaic jienv ninh mbuo mingh, ninh mbuo haih bun za'eix mbuo, tengx jienv mbuo mingh, mbuo haih zoux duqv ziangx, bun mbuo mv dungx tuix bouc. Weic mbuo ganh maaih samx-soqv mv bungx laangc daaih nza'heix mbuo haih tuix bouc nor, bun mbuo lorz Tin-Hungh, jiu Tin-Hungh, jiu mbuo nyei sic bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, liuz mbuo yaac zoux mbuo nyei buonc nyungc. Maaih wuonv nyei hnyouv, naaiv se zuqc maaih wuonv nyei hnyouv. Gorngv mbuo mv maaih wuonv nyei hnyouv nor, mbuo za'gengh zuqc suei oc. Weic laaix mbuo wuov gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo suei. Hnangv naaic yie bun mbuo mangc mv norm fangx nqa'haav laai naaiv. Mbuo buatc mv dauh Ndaawitv naaiv ninh faix nyei, yiem wuov benx shepherd oc, ninh benx wuov goux yungh nyei mienh hnangv. Yiem faix nyei wuov oc, wuov ga'ndiev kang wuov, ga'ndiev norm fangx wuov, benx yietc dauh pou-tong mienh, benx yietc dauh fu'jueiv caan, tengx domh mienh goux yungh nyei mienh hnangv. Jiex daaih ninh weic mv kang sic ninh duqv caux mv dauh janx borngz liuz jaax ninh duqv benx baeng-bieiv. Se gorngv mbuo aengx doqc jienv mingh nor, ninh aengx yiem naaic mingh ninh aengx duqv benx baeng-bieiv daaih, ninh duqv nduov borngz camv kang nyei, mingh nduov zoux camv kang nyei, mborqv jaax camv kang nyei. Liuz ผลสุดท้าย ninh hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor, ninh duqv zueiz jienv hungh dinc aqv oc. King David jiez gorn yiem mangc goux yungh. King David jiez gorn goux yungh, benx fu'jueiv caan hnangv mbuo nor, mv zeiz mingh doqc sou guai nyei, mv zeiz mingh hoqc dorngh hoqc hlang nyei, mv zeiz mingh hoqc kauv jien kauv zeqv nyei. Mv baac weic ninh maaih Tin-Hungh, weic ninh longc Tin-Hungh, weic ninh nyei qaqv, weic ninh nyei nduov maiv gamh nziex nyei jauv, dorh ninh mingh duqv taux benx zueiz jienv hungh dinc. Hnangv naaic yie mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix duqv taux Tin-Hungh nyei wuov tin-dorngh guoqv, mbuo maiv dungx suei oc, mbuo maiv dungx suei. Se gorngv mbuo mingh ndaamv-jauv mingh gau mbuo suei nor, mbuo mv haih taux gu'nguaaic tin-dorngh nyei guoqv nyei. Hnangv naaic ih hnoi Ging-Sou waac jiex nzengc mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz-doic. Tov mienh muoz-doic yiem go yiem fatv dongh wuov mv duqv daaih nyei wuov deix, tov mbuo mienh muoz-doic oc yietc zungv mv dungx gamh nziex weic mv deix sic nyei jauv, weic mv deix nduov baengc nyei jauv. Oix zuqc tengx jienv nduov hungh jaa, dengv jienv hungh jaa mv bun mv deix baengc mingh nyei, mv baac at the same time bun mbuo se gorngv weic laaix baengc mbuo gamh nziex haic mv deix baengc nor, tov bun mbuo gorngv mv dungx gamh nziex. Mbuo zuqc hnangv dauh Ndaawitv nor, za'gengh oix zuqc mv dungx suei, oix zuqc nduov gengh hinc cuotv daaih, gengh maaih qaqv nyei, haih borngz duqv hingh nyei. Bun mbuo cingx daaih mingh duqv taux bouc nyei oc. Laengz zingh tov juix njiec bun mbuo ih zanc mbuo guon norm ziangh hoc oc. Cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv ceng meih taaih meih. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou mingh nduov longc, bun yie mbuo haih nduov benx yietc norm longx haic nyei nyungc zeiv bun yie mbuo dorh daaih yungz yie mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo hingh jiex ziex nyungc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex nzunc yie mbuo gamh nziex, maaih ziex nzunc yie mbuo mau, maaih ziex nzunc yie mbuo tuix bouc, yie mbuo zoux mv taux yie mbuo zoux nyei gong-bou, zoux mv mingh, yie mbuo guangc ba'zaux weic yie mbuo gamh nziex, weic yie mbuo samh soqv, weic yie mbuo maiv bungx laangc nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih bungx laangc, bun yie mbuo za'gengh haih nduov maaih qaqv nyei souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv dungx mbungh mbienv weic mv deix yietc zungv sic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh, bun ninh mbuo maaih qaqv henv nyei, bun ninh mbuo maaih nduov Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, yaac maaih qaqv borngz deix yietc zungv nyei baengc, bun ninh mbuo yietc zungv duqv haih simv duqv ndutv mv buangh deix yietc zungv baengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jiu-baang doic yiem naaiv leiz-baaix mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo guon norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.